Hallelujah. Amen. Asikho serious. Njengoba asikho serious. So now Genesis chapter 1 verse 1. Verse 1 1 uthi, in the beginning when God created the universe, the earth was formless and desolate. The raging oceans that covered everything was engulfed in total darkness. The Spirit of God was moving over the waters. Hallelujah. Amen. Cela osiphethele ke yona nge-King James asifundele. Verse 1 ithi, in the beginning God created the heavens and the earth. The earth was without form and void, and darkness was on the face of the deep. And the Spirit of God was hovering over the face of the waters. Then, verse 1 and verse 2. Hallelujah. Amen. Now, ngifuna sivumelane ngalento bangcwele ukuthi uNkulunkulu makadala into iba perfect from the start. Amen. Lithi izwi, in the beginning God created the heavens. Amen. Not one heaven, the heavens and the earth. Hallelujah. Amen. Now verse 2 uvela sekathi, now the earth was formless. Ngiyathemba ukuthi English si understand this correct. The word was lichaza futhi ukuthi became. Now masi approach ngale ndlela ithi, now the word became formless, void and empty. If verse 2 athi now the earth became void, empty, formless, that means something caused it to become empty. Ngoba in the beginning the earth was perfect. uNkulunkulu akayidali into ehlangahlangene. Amen. Siyavumelana wena. Now let me prove ukuthi uNkulunkulu makadala into from the start iba perfect, ayihlangahlangani. So now kusho ukuthi between verse 1 and verse 2 there are many years in between now. Now kumele sibone ukuthi between verse 1 and verse 2 kwenzakaleni ukuthi umhlaba uzobe void, empty, ugcwala ubumnyama, bese lithi but the Spirit of God was hovering over the surface. Kusho ukuthi moya ongcwele phela uhlala la abantu bangekho khona. So kusho ukuthi abantu bebakhona, but baphi labantu? Abo bani labantu? Kwenzakaleni? Let us go to the book of Ezekiel 28. Ezekiel 28. Hallelujah. So we prepare Verse 12. Ezekiel. Ezekiel 28. Or Ezekiel. E Z. Amen. 28 verse. Verse 12. Verse 12. Okay, it is, Son of man, take up a lamentation for the king of Tyre, and say to him, thus says the Lord God, you were the seal of perfection, full of wisdom and perfect in body. Alright, qhubeka baba. Verse 13. You were in Eden, the garden of God. Every precious stone was your covering. The sardius, topaz, and diamond, beryl, onyx, and jasper, sapphire, turquoise, and emerald, with gold. The workmanship of your timbrels and pipes was prepared for you on the day you were created. Hey, now asihambe msonke. Kutshelwa the prophet of God ukuthi akaprofete to the king of Tyre. Ubani the king of Tyre? USatan. Or asithi uLucifer. Akakabi uSatan. ULucifer. Hallelujah. Now hamba nami ke baba verse to verse. Lithi ithini verse 12, there's a phrase engiyifunayo lapho. Verse 12. Yeah. Son of man, take up a lamentation for the king of Tyre, and say to him, thus says the Lord God, you were the seal of perfection. Asime lapho. uNkulunkulu makadala into from the start uyenza ibe perfect. So if God created the heavens and the earth, the heavens were perfect. There was nothing wrong. The earth was perfect. There was nothing wrong. Amen. Amen. Bese ithini? Thus says the Lord God, you were the seal of perfection, full of wisdom and perfect in beauty. Full of wisdom, perfect in beauty. Usathane lekhulunywa ngaye. Mawucabanga ukuthi usathane unamaphondo ulate. He was perfect, ne? Izosazomdescribe futhi. Qhubeka. Verse 13. You were in Eden, the garden of God. Every precious stone was your covering. Now seyithola indaba la. ULucifer bekase Eden, the garden of God. So it's not a mistake, sisazoza kuleyo kuGenesis chapter 3. It's not a mistake ukuthi makudalwa uAdam noEva uSathane bekakhona bukele. Makuthi uAdam makanikezwa umthetho uyabona ukuthi uEva bekangekho makukhuluma makubeka umthetho. Mase kukhona uEva, uAdam eshiftile, uSathane ulanda uEva uthi sho uthe uNkulunkulu ningadli. Bekazi ukuthi lo unikezwe umthetho ustrong because uthole izwi from God. But lo izwi ulithola endodeni yakhe. So li weak imali iza kuye ngoba umuntu omthandayo kuba easy ukumlalela. Yezwakala ndaba. But akubuyele emuva sisazoza la. He was in the garden of God. Bese lithi every precious stone beyenzelwe yena. Bayayibala o diamond, o emerald, la amanye amagama yangijabula. Bese ithini? Khona la ikhuluma ngama timbrel and pipe, those are instrument. Ala kuye ukhavwe ngamatshe amahle. Ngiyangizwa masibangcwele. Ibambe le ndaba. Those stones were found on the surface of the earth. Lawo matshe bewatholakala ku surface. Igold bowungagubhi ukuze uyithole. They were on the surface. Yezwakala le ndaba. Asiqhubeke baba. The workmanship of your timbrels and pipes was prepared for you on the day you were created. Verse 14. You were the anointed cherub. Number 2. Number 1 usegarden of Eden muhle ugcokiswe ngawo wonke amatshe amahle. Ngizwa masibangcwele. Lezi zinto zevalue namhlanje ama gold nani nani ezigijinyiswa yizwe, they were made wagcokiswa ngazo waba muhle. Ngiyangizwa masibangcwele. That is why uSathana attract ngento embi. Uku-attracta ngento enhle. Because from the day acreatewa wabonisa into ezinhle, wenzelwa izinto ezinhle, wazi izinto ezinhle. So, mangabe ungazani noJesu, uSathane uyakuhluphekisa. Bese abantu abawinile uSathane abenze babe nezinto ezinhle. Uzokudonsa ngezinto. Mawungekho strong kuNkulunkulu. Iyazwakala le ndaba. Qhubeka baba. Bese uthini lapho uphinde futhi? You were the anointed cherub who covers. I establish you. Number 2, ngicela ukuyichaza le ndaba. Ingenza ngibile ngathi ngingaphakama. ULucifer bekagcotshelwe ukuprotect throne. Hayi, come to me. Lithi ingelosi, he was an anointed cherubim. Sithola ukuthi uLucifer wayegcotshiwe. Sathane uyalazi ugcobo. Uyakwazi ukumbona umuntu ogcotshiwe, uyakwazi ukumanipulate ugcobo. And uyakwazi ukuzigcobela bakhe abafundisi. Izwakala lento. Now bese umsebenzi wakhe is to cover, to protect. Akekho sondela kuNkulunkulu Lucifer khona. Bekadlala irole kaJesu. Bekangekho umuntu oza kwi-throne, bekumele beze la. Phambi kwe-throne kaNkulunkulu bekunamanzi clean, oh kunamanzi clean, crystal clear, kunelangabi lomlilo. Amalahle la kuhamba uLucifer kuphela ezinye zisondela. You understand what I'm saying? Now umsebenzi wakhe was to protect the throne, number 1, and futhi he is a worshipper. Uyabona ukuthi makuworshipwa i-message from God iyehla. Niyithola masibangcwele. So bekathola i-message kuNkulunkulu. Beka worshipa lama instrument makamuva nje uLucifer kuphume enye into. Ngiyizwa masibangcwele. And athola i-message kuNkulunkulu bese uyise ebantwini. Hello? Sizothola lapha yafunda. You were the anointed cherub who covers. I established you. You were on the holy mountain of God. You walked back and forth in the midst of fiery stones. Qhubeka. 15. You were perfect in your ways from the day you were created. till iniquity was found in you. Hayi. Ithi you were perfect the day uNkulunkulu akucreate. UNkulunkulu akayicreate into engaphelelanga. UNkulunkulu akayicreate into ehlangahlangene. Iyazwakala le ndaba ncwadi. Bese lithi until iniquity was found in you. Kumele sithole yini le iniquity. Hallelujah. Thi ngiyichaze ke le ndaba ngoba masingalanda ama scripture wayo siyophuma ngo6. Amen. Then uSathane bekabizwa ukuthi he is ngahlala phansi lapho. He is the son of the dawn, the bright morning star. Hallelujah. Why ebizwa ukuthi he is the bright morning star, the son of the dawn? Because every morning bekathunywa ebantwini emhlabeni ukuthi ahambise message. Kodwa makahambisa imessage uLucifer esami isambulo sithi bekangathi uNkulunkulu uthi nizophila or uNkulunkulu uthi niyangizwa masibangani bekafika uLucifer azi introduce no Lucifer I am the bright morning star and namhlanje nizophila fike mina hello nayibamba mara le ndaba ufike mina the bright morning star ogulayo uzophila uyazi ukuthi izwi likaNkulunkulu liyamandla liyaphilisa once wathatha izwi walihambisa abantu abalizwayo nakanjani bazophila iyazwakala le ndaba but bekangathi uNkulunkulu uthi so lento itriggere ingqondo zabantu bagcine bazi ukuthi star sinamandla hayi uNkulunkulu iyazwakala le so abamazi uNkulunkulu the only information abanayo ukuthi istar sinamandla the word Lucifer lethi the one who will rebel iyazwakala le ndaba so ngicela siyicheck ke le ndaba asiyeni ku-Isaiah chapter 14 siqala ukufunda from verse 12 Verse 12. Yeah. Isaiah chapter 14, verse 12. How you are fallen from heaven, O Lucifer, son of the morning. How are you cut down to the ground, you who weakened the nation? Asime lapho baba ngiyizwa le ndaba ithini ithini ngesiZulu bani ophethe isiZulu twin sifundele. Yeka ukuwa kwakho ezulwini khwezi elikhanyayo, ndodana yokusa, nokunqunyelwa kwakho phansi, wena owathobisa isizwe. Number 1 uLucifer mayethunywa esizweni umsebenzi wakhe bekungasi ukuthobisa isizwe but ukwenza isizwe sazi ngoNkulunkulu. The more knowledge you have ngoNkulunkulu uyaphumelela. Ukwazi uNkulunkulu kukwenza ukuthi usinde ezintweni eziningi. Ukwazi uNkulunkulu kukwenza ukuthi ungaweli noma kukuphi. So uLucifer ublocke iknowledge kaNkulunkulu ebantwini. Hello, wabeka yena ngaphambili. Iyezwakala le ndaba? Every morning lithi how you have fallen from heaven, O Lucifer, the bright morning star or the son of the dawn, because every morning bekeza alethi message. Iyezwakala le ndaba? Makalethi message bekablocka ini abantu maba uNkulunkulu makabenzele something kumele bamdumise, it's a must. Hallelujah. UNkulunkulu once wakwenzela something wangamdumisi, you are blocking your blessing. Iyezwakala le ndaba? Now izwi liyaphuma every morning liyawenza umehluko empilweni zabantu but there are no praises ezisuka ebantwini eziya kuNkulunkulu. Kusho ukuthi kune traffic. Kumakhelwane kune traffic. But le traffic beyisenhlizweni kaSathane. uSathane bekathi makaye ebantwini bese abantu badumisa yena ngoba bazi ukuthi istar sinamandla. Mabadumisa yena iloko iya register lento ukuthi ha yazini one day labantu bazoba abami. Ngoba namhlanje abantu sekuwabantu babafundisi. Akusese abantu bakaNkulunkulu. Ubona abantu babeka izithombe ubuso bukamfundisi ekhaya emotweni yakhe everywhere. Lithi iBhayibheli funani ubuso bukaNkulunkulu. Abantu sebafuna ubuso bomfundisi. Badlala irole kaLucifer. uLucifer bekama la kumele kuma uNkulunkulu badumise yena bese yena abanikeza izwi likaNkulunkulu kodwa angathi uNkulunkulu uthi. Iyazwakala lento? Now there's traffic enhlizweni kaLucifer. Ngoba makafika la uLucifer mele ehle alethe udumo ukuthi isimanga into yenze ebantwini. Iyazwakala lento? Ngenxa kaJesu sizwa izwi lithi ingelosi zabuzana zathi uyini umuntu, what is a man that you are mindful of him? Because zibona zila ezulwini, ingelosi mazisezulwini azimboni uNkulunkulu ngoba mazimdumisa zivala ubuso. Niyayithola masibantu, zivala inyawo, ayoyizevala inyawo, zivala nani ingelosi? Ingelosi maziyodumisa zivala ubuso, zivale nezinyawo, ngamanye amaphiko zindize, ziloko zithi uyingcwele, azimboni. Mazifuna ukumbona ingelosi zize bandleni, zimamela ubufakazi, zimamela ubufakazi. Hey bantu, hey uNkulunkulu ungenzele this, uNkulunkulu wenze this. Hayi le ngasethi alarm yakhala, ngavuka, ibandla lishaya izandla. Fakazi banamhlanje mawungamamela ngavela ulale esontweni. Niyangithola mas? Ingelosi mazila zimamela ukuthi wenzani lo nkulunkulu ebantwini, mazibuyele emuva bese zithi kanti unjani uNkulunkulu. Yinto eyenza ukuthi zimdumise. ULucifer beka ingelosi, ikherubi, niyangizwa mas? But makabuyele ebantwini, makabuyela ezulwini, bekangalethi any message ebuye ebantwini. Kwaqala kwaba netraffic enhlizweni yakhe. Funda baba sizwe. Yeah, for you have said in your heart, I will ascend into heaven. I will exalt my throne above the stars of God. I will also sit on the mount of the congregation on the further sides of the north. Verse 14. I will ascend above the heights. Ngifuna la ekugcineni ethi and be like the Most High. Amen. So asimamele. Sithe kube ne traffic kuphi? Why? Indumiso beyingabuyeli kuNkulunkulu kodwa izwi liphuma every day. That's very dangerous. Izwi likaNkulunkulu malehla alehle kungenasidingo, alibuyele emuva lingakwenzanga umsebenzi. So malehla izwi kaNkulunkulu, after that uNkulunkulu mele azizwe adunyiswa, mele ezwe wonke umuntu angawuvala umlomo ngenxa yakhe. Mara namhlanje uzwa abantu bathi, hey, kereke yakhe inale matla, hey muruti waka, kusho ukuthi kune problem kuloyo mfundisi. Why makwenzakala izinto badumisa yena? Why bangadumisa uNkulunkulu? Uzwe bathi ucobo lwala ekhaya, uNkulunkulu wala ekhaya. Kune problem lapho. Yenzakala mase akho nto yethu esiyithola la engayenza anything. uNkulunkulu owenza impilo yomuntu iphenduke. Thina we are only announcing. Kahle kahle masishumayela la sisuke sifunda ama announcement.